Connais-tu Daphné? Cette chanson romance au pied du sycomore ou sous les lauriers blancs, sous l'olivier, le myrte ou les saules tremblants. Cette chanson d'amour qui toujours recommence. Connais-tu le temple au péristyle immense? Les citrons amers t'imprimaient tes dents et la grotte fatale aux hôtels imprudents où du dragon vaincu dort l'antique semence. Reviendront ces dieux que tu pleures toujours. Le temps va remener l'ordre des anciens jours. La terre a tressailli d'un souffle prophétique. Cependant, la Sibylle, au visage latin, est endormie encore sous l'arc de Constantin. Rien n'a dérangé le sévère portique. La 13e revient, t'es encore la première, et c'est toujours la seule. C'est le seul moment, car tu es reine, ô toi, la première ou dernière. Et tu vois, toi seul ou le dernier amant, aimé qui vous aima du berceau dans la bière. Celle que j'aimais, seule même encore, tendrement, de la mort ou la morte, ô délice, ô tourment. La rose qu'elle tient, c'est la rose trémière, tinque napolitaine, aux mains pleines de feu. Rose au cœur violet, fleur de cinq pudules. As-tu trouvé ta croix dans le désert des cieux? Rose blanche, tombée, insultez nos dieux. Tombée, fantôme blanc, de votre ciel qui brûle. À cinq de l'abîme, et plus cinq de mes yeux. Homme, libre penseur, me crois-tu seul pensant? Dans ce monde où la vie éclate en toutes choses, les forces que tu tiens, ta liberté dispose. De tous tes conseils, l'univers est absent. Respecte dans la bête un esprit agissant. Chaque fleur est une arme, la nature éclose. Le mystère d'amour dans le métal repose. Tout est sensible, et tout sur ton être est puissant. Peint dans le mur aveugle un regard qui t'épie. La matière, même un verbe, est attaché. Elle la fait pas servir à quelques usages épis. Souvent dans l'être obscur habite un dieu caché. Comme un œil naissant, couvert par ses paupières. Un pur esprit s'accroît sur l'écorce des pierres. La passée, la jeune fille, vive et preste comme un oiseau. À la main, une fleur qui brille. À la bouche, un refrain nouveau. Peut-être la seule au monde dont le cœur vaut mieux répondre. Venant dans la nuit profonde, d'un seul regard l'éclaircirait. Et non, la jeunesse est finie. Adieu, doux rayon qui m'a lui. Parfum, jeune fille, harmonie. Le bonheur passait, il a fui. C'est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart, tout Weber. D'un air très vieux, linguistin infidèle. Pour moi seul a des charmes secrets. Or, chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans, mon âme rajeunit. Sous Louis XIII, je crois voir cet an, au taux vert, que le couchant jaunit. Puis un château de briques, à coin de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur. Teint de grand parc, avec une rivière, baignant ses pieds qui coulent entre des fleurs. Puis une dame, à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs, dans ses habits anciens. Dans une autre existence, peut-être, j'ai déjà vu, dont je me souviens. Quand à regarder le soleil fixement, crois voir devant ses yeux voler obstinément. Autour de lui, dans l'air, une tache livide. Et si, tout jeune encore, et plus audacieux, sur la gloire un instant, j'osais fixer les yeux. Un point noir est resté dans mon regard avide. Et puis, mêlé à tout, comme un signe de deuil, partout sur quelques endroits, que s'arrête mon œil, je la vois se poser aussi, la tache noire. Vois toujours, entre moi sans cesse, le bonheur. Oh, et quel aigle, le seul, malheur à nous, malheur. Contemple impunément le soleil et la gloire. Où sont nos amoureuses? Elles sont au tombeau, elles sont plus heureuses dans un séjour plus beau. Elles sont près des anges, dans le feu du ciel bleu, chantant les louanges de la mère de Dieu. Ô blanche fiancée, ô jeune vierge en fleurs, amante délaissée, reflétrie la douleur. Éternité profonde souriait dans vos yeux. Flambeau éteint du monde, allumez-vous aux cieux. A vécu tantôt gai comme un chansonnet, pour à tour amoureux, insoucieux et tendre. Tantôt sombre et rêveur comme un triste clitant. Un jour, il entendit qu'à sa porte on sonnait. La mort, alors il la pria d'attendre, lui poser le poing à son dernier sonnet. Puis sans s'émouvoir, il s'en alla s'étendre au fond du coffre le froid où son corps frissonnait. Était paresseux, ce qui dit l'histoire. Il laissait trop sécher l'encre dans l'écritoire. Il voulait tout savoir, mais il n'a rien connu. Et quand vint le moment où l'as de cette vie, un soir d'hiver, enfin l'âme lui fut ravie. Il s'en alla disant, pourquoi suis-je venu?